Peekaboo! Pika, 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 boo! High five! High five! Peekaboo! Oh! Peekaboo! Peekaboo! Kamahal man ani pakatawa ng mata. Buti na lang frito! Hindi for ours. First smile to. Hello. Handsome boy! Handsome boy. Handsome boy. Baby Sar. Baby Sar. So, matawagin mo na, Bobby! Sorry. Sige na, matawagin mo ba? Peekaboo! Peekaboo. Hindi na kurat. So, hindi ko pakatawa pa to. Peekaboo! Ang ihang ko ano Peekaboo! Ayaw tumawa na. Ang serious ang batang to. Sorry. Mamalik pa ang ano. Sorry. Ato na labay ang balon. Ano ba kananak siya? Sorry. Anak ba tawa mo dahil? Here! Uy, mabot Na, mo. boto mo hilak mo. Sorry! Look! Bobby, ano mo? Ah, naka-tape ka din. Wala sila yung natoy. Ang labay-labayan ang tuto na anak. Yay! Busy man sa akin. Peekaboo! Peekaboo! Sorry! Peekaboo! Peekaboo! Sorry! Handsome boy! Handsome boy! Uy, talaga, Tensai! We wish you a Merry Christmas! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Walang tawa ka. Ano, may energy pa ba kayo? Parang anak pa tayo. May round 2 pa. Pansit. More pansit. Sorry! Sar! Oh, di ba? Pagbunggag. Sige, ano yan? Ano ko na to? First smile to. Uy. Bobby, yung isang laruan. Hapak ko ng cake. Yung isang laruan. Oh, mo na yung plano. Hindi, tagalin mo muna. Alal ka tawa. Oo. Lagyan mo sa likod. Pag ready si Chuck. Soren, handsome boy! Baby. Handsome boy! Handsome boy! Handsome boy! Oh, ito cute. Yan. Ay, gilat. Wait for now! Relax! Gika. Handsome boy! Yeah. Handsome boy! Handsome boy! Handsome boy! Cutie! Handsome Cutie, cutie! cutie, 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 Handsome cutie! Cutie! cutie, cutie. Kanon ang ice Tangan cream. yung ice cream ang naroon. Kanon ang ice cream. Cutie, cutie, cutie. Oo. Kanon ang ice cream. Happy birthday to you. Happy birthday to you. 1 million first smile. Sige na, Father's Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas. Happy birthday to you! Sorry. Happy Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Ulan. Para. Para bayan ato balon. Apil ni sa photography. Happy birthday. Okay lang yan! Okay lang yan! Ay! Pwede ni smile ang boto. Sige, Chog. Happy birthday To you. Happy Happy birthday.
Happy birthday! Happy This one. birthday! Guban ang cake. Sige pa doon. Matang sa now. Ang icing. Ana! Happy birthday to you. Sir, sir. Pick up. Pick up. Ayaw tumawa nga. Ano ba? Ano sa mga ba? Tangan di kawik. Hindi tayo. Happy birthday. Birthday! Alright! Bawal ba? Kalingaw. Sorry, sorry. Sa ilong. Sorry, sorry, look, look. Soren! Soren! Sorry, look. Hi! Ay, Bok Choy. Wala na, ginut-nut na. Kasi yung mga ibang dance, bok choy. Bok Choy. Wala tayo, wala Bok tayo. choy. Sorry, sorry, look. Bok choy. Hey, boy mo! Bok choy. Double bok choy. Bok Choy! Bok Choy! Bok Choy! Bok Choy! Choy. Birthday, bok choy. Ba! Isang ngiti, wala eh. Hindi pa rin ba? Galigo man naman. Gikalit tayo. Appear big. Nagdawag. Sorry! Birthday, bok choy. Sorry! Soren! Soren! Wow! Sophie. Mama! Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Bok Choy! Na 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 Uy, na na. Pet senyor! Pit senyor. Pet senyor! Viva senyor. Soren! Yun tayo ka to. Suman, ano big? Pit senyor. Pet senyor! Perfect. Ay lang! Pit senyor. Pet senyor! Ali! Ang shadow. Pit senyor. Pamang na. Oh, ayun. Yun. Ano? Pit senyor. Pet senyor! Pet senyor! Oh. Kumahal pa katawan ni bata ah. Iba niya itong cake therapy, dapat. I-forward din yung cake. Kana. Ibalik ka, sir. Huwag ka to. Kana. Ibalik tayo daw. Ay, baliktad! Oo. Ano na, di Wala. mo? Sige, kauna lang yung cake. Kasi ilong be. Pit senyor. Mangwaki ba? Kamis na ka Soren. Pet senyor! Viva senyor. Iyan na ba? Circle, no? Pit sitit. Perititit. Oh, yan. Pit senyor. Play with your cake. Ang dali, ayun. Baby. Ano yun? Dali, oh. Tsaka tugod man ako. I need coffee. Dire. Soren! Sorry! Seryoso ka man? Lutindog ka. Sorry! Boy! Hands up! Pick up! Hands up, boy! Kagawa mo muna ang game sa Christmas. Hands up, boy? Isa ko pag makatawa. Ay, Uy! Isa ka makatawa. May kapilang papa mo. Pilay premium. Dili pwede zoom.
Di magkikain person. What if mapakatawa? Nakalisod pag ganito. What if mapakatawa nila to? Okay, labay-labay ang kan mo. Mo boto. Ilabay. Ay, karang colorful. What is that? Smile ba? Siya mo smile. Ihap ra ang smile ni niya. Kailan hindi What if smile? mapakatawa sila ng mandot? Ma-cancel ang Christmas party. Catch the balloon! Catch the balloon! Soren, catch the balloon! Soren, catch the balloon! 1, 2, 3, go! True ba na? Catch the balloon! Catch the balloon! Soren! Sorry! Mapakatawa nito ba? 1, 2, 3, go! Imagine. Kahit tumawa pa rin. Ay, gumawa. Pick up! Pick up! Soren! Alam mo na siya, try and try. Pick up! Boom! Pick up! Soren! Ba! Ano? Nagwiwi! Nagigil! Gigil! Gikilig! Gigil tayo siya. Wiwi ka? Smile, baby boy! Handsome boy! Soren? Handsome boy! Di ba mo na yung favorite? Sir, Ano naman? Lagi pa. Gab. Pick up. ano man siya? Pick up. Siguro siya, gano'n na pumusmile ko. Di mo magpakita ka rin. Pick up. Paggarbuhuri ba ta? Magarbo. Ayun. Pick up. No, wala. Masa na ito ka. Baka na-itchy na. Malapit na, malapit na. Wait up! Ikab! Ikab! Lapit, lapit na. Pwede ito, nimtaya ang loto. Waiting! Nimtaya ang bingo ba? Sa letrang B! Ikaw kasi. Sa letrang G! The letrang Soren! Sa letrang S! Sa letrang S. Soren! Nakurat mo ito siya? Soren! Soren! Handsome boy! Wala smile. Handsome boy! Soren! Handsome Ano smile? Ay! Handsome boy! Handsome boy! Scared na? Scared na? Handsome boy! Wala mag-cry. Smile na po. Nakapoy na siguro na siya. Nagapoy na siya.